Talo gasot aging gawpat agasot adingwen na baka tinagbalin a target ti Provincial Veterinary Office iti niyuswat a veterinary mission iti barangay Santa Rosa ken Kabulwan Bangged. Dagitoy a barangay ti adaan kangatwan a populasyon ti dingwen na baka iti ili sa kaut aktibidad ti deworming, vitamin injection, konsultasyon ken disease monitoring. Very important nga ada management nga kasta kasi no adamin ariyak or problema dagiti baka handamot nga makatrabaho no puso sa dati farm handamot mapalumeg no para lako da dagitoy. So very important diay. Nabayag a tiyempo nga awan ti libre a deworming ken vitamin injection kadagiti dingwen a baka iti probinsya. Ket ita saan a pinalabes ti Manalon ani Rizalde ti libre a serbisyo. Bigbigen na a pakainutan na daytoy aglalo tallo ti dingwen na. Purgak kada na vitamin ko ako nakagasto motiv ko. Nasurok nga 1,000. Ay ado tinakamenusan ta imbes nga igatang ti agas da. Ay dayay panang purga kada panang vitamin. Save lang ti may kuan daddo mga gastos rin. Nakasagana met ti DA region amang teti kanayunan at tulong. Mabalin kami ag-assist ma'am di kuan. Dapat di man siya inyada ito yan, ma-procure from region nga. Iyo mo may mimat lang dito i-distribute me per provinces nga may titid kanya. Tapno iso ka pa nga mang sustain jay kuan jay needs da. Ti veterinary mission ket na yuswat babae ni napagtitipo na persa ti Department of Agriculture Regional Office ken OPVET manipo ti nagduduma a probinsya iti rehiyon nga daan gagem a may kantinalawlaw a serbisyo dagiti dingwen iti naduma-duma a probinsya. Naigidan pa iti panagbakuna ti anti-rabies vaccine kadagiti taraken nga aso. Sumaruno a may kanti kaasping a serbisyo ti barangay Malitaken Agtangaw inton bigat. Jessica Boreta, Balitang Solid North.